Lahai anam abang nangthan, than-ik tha te jo. Lahai abang ho nam pulo tangte. Lahai ke. Lake jok lo bo. Arloso na cholangdun itum ta ho theklong meme pu. Actress. Actress ha. Ai Kumar ni. Amang thu te pen tiring tangduk. Labangso aphi pen non pusar rong atong. Labang thek pon lasi. Lang pon-ik lang don marli atum. News desk report. Par ke. Kopi rong thanpo? To, to. Ne, ne. Der de pen nanglitum same nanghumri-ik tha pu. Punu atum akulat nang jo. Oh, laso chin nang mate anam ko-an ha? Labang 2000 si neli. Laso chin hedi? Bo maino abang lo lake. Maino abang lo di? Pini lun me nangji kan me nangji dei nang arnam man. En kardom don atum non abang pulote dak Bothatlangso Serdihun Aklam along nangle-iklo jo. Adap aphrang lo pini abang pulote second arni lo, pini abang pulote tarik kethom arni lo, lasi kopi pisi thek pon longji ma en. Nanglitum aphan paklang pon-ikpo, lasi kelang a-vlog lo jejek nanglitum lang lo pulote nanglitum chini-ikpo don atum. Kensing Teron, Nongkela, Boldili, Nongkela, nanglitum si labangso along kitong. Da. Jat ta melo news asap so enchom nang bial he, pini vlog sala. Kardom, ingdeng thomkep Havar Karbi Riso Sarong Aje, Bothatlangso Serdihun Aklam along, patumi pen nangpangcheng pen pini an, abang ke ingdeng hini, mate nini kechok arni lo, mo kechengsi aja mek labang ke flag hoist, Alam mate lama kangthur, lama ingthur te pen tiring tangduk. Labangso aphi pen non pusar rong atong. Labang thek pon lasi. Lang pon-ik lang don marli atum. News desk report. Oh, non bang jo pu. Bang par ke. Kopi rong thanpo? To, to. Ne, ne. Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje, Bothatlangso Serdihun Aklam along kapadopon, pini kechengsi arni mate hini arni iklo, patumi pen reception pen danglo pini an, non kejutpon asai angdeng lake rong ketong. Non rong ketong asai angdeng jutpon iketlo, lasi non kaprek kaprek kachepate aji ason ta dolang, lapen nangli vlog arat atum aphan sitame nelitum Bothatlangso Karbi Jutang Asong lapen reception committee chelangpet pen kadokave aphan sitame nelitum ahin pen nangchokha ponlo, ladak non kep Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon bom, labangso Rong Aje along kadokave sitame kevang pen methang Karbi ajutang ajubat aporom abudhi sama laheihui nangkacharli pen lapen kelang lapen kacharli kadokave aphan nelitum ahin pen nangchokha iklo, kardom. Oh, non abang mate rong ketong kadokave abang thangjam ya, don atum nanglitum asam nangpaklang ponlo. Laso pandal lo pulo tangte, ruang sina sa po sa tangte nelitum ipu pang ikit. 30 Havar Riso Nimso Rong Aje pini niphai 3 achiklo. Non abang nelitum kulat kangthan kedam lo yo, pu akehai atum jok yo. Nanglangdun ik tha, kecheng pen kejut an a-vlog la. Deng ta pini kulat kangpu nangtang, lasi neli non la kulat abang ipu ponpo. Atumi pini kachojor kacholang ke hala ke ini lo, non pen abang. Oh, akehai. La nanglitum akulat lo kadi dak ya? Nanglitum abang pulo tangte lahai prekjak prekjak ahormu si kevan. Lahai ke nangli methang si kethum keret ponlo ma? Oh, neli methang si tiar lo. Nangli kevang konat pen dak nang ebidun? Dak Kel Bothatlangso. Dak Bothatlangso ma di. Penang an aningkan dolo ma nangli lahai kethum keret asai keklem ko? Dolo. Ningkan throk lo. Ningkan throk lo di penang an. Yo, pu akehai atum abang pulo tangte prekjak prekjak ahormu si kethum keret pon lake ili methang lo kadi. Kaprek ahormu ke en ponpe lo di. En ponpe. Chek buluka lason lo kadi. Mane methang si mane keklem pon lo kadi lahai kadi. Klem pon lo. Methang lo. Pare nangli abang ke pulo tangte la hem si nangli abang ke selam lam di. Oh, hem si tiar ko. Mo namji pusitame nangli hem le abang sita chok. Acha. Bothatlangso kopu ahin abang ne? Maisam. Bothatlangso dak Maisam rong hedi. Maisam rong. Mo nanglitum sitame nanghumri tame adon atum dak. Non abang pulo tangte nanglitum la festival along vanglo pulo tangte long ikji. Oh, la abang pote unique chot lo yo, non keselam pon sitame cycle lo la abang ke ho. Anam abang pulo tangte 400 jo, langmepik an. La abang ke tray lo ke ho di. Oh, sa pini ke pon pon 450 ba jo la sitame ador jumpik an. Lahai anam abang nangthan, than ik tha te yo. Lahai abang ho nam pulo tangte. Lahai ke lake jok lo bo. Lang kachole ajok. Lang kachole ajok lo, use made lo. Ko-an ni lahai abang ke anam abang pulo tangte? Ada pharo throk. Pharo throk di? Mepik an lo lake, hingno ne lo ke cloth der sita. Inghang ipu alam avelo lake, sisa kali kadi. Pare lahai sa kejun akap pini ne lahai hui abang eh? Lake lang kejun akap lo. Ko-an ni lahai abang eh? Lahai abang pharo sira phokep. Pharo sira phokep di. Pare lahai abang eh, pharo sira phokep. Standard chet lo la abang eh. Meta me chet lo. Standard. Long lasting lahai hon abang di. La abang ke? Bata lo, pharo sira phokep. Pare dolang hala hai sitame dolang ho di. La abang pulo tangte pini ne kebi athai lo bo la abang. La kebi athai lo. Mir le bi tame lo, kolom le sek tame lo. Brush ta sek me lo. La abang pulo tangte bichu bo lake ho. Bichu ko-an ni la abang anam ho? Pharo pharo phokep yo. Bichu lo lake yo. He, tanan yo. Vang ik tha nanglitum sitame non ta arleng dopik an lo kepon ya atum yo. Non abang pulo tangte yo la ilitum Karbi pindeng sumpot, kadokave sitame nanglitum vang iklo pulote long ikji. Akulat amen abang pulo tangte ave bon jo. Pu. Nangli than ik tha te ne dak laso kulat asapso pipi ahormu si long ik ma? Karbi adorson, Karbi a-dress an long lapo. Pinso atum ta rumpan, anke kethak kachoi choi hongthor, anke seleng, sob ta longpo. Lapen arloso atum ason thakthak lo he. Pini pekok, vankok, angton ta longji. Lasi nanglitum sitame kadokave sitame pader dipin vang iknon jo lapu netum akulat along jo. En vanglo pulo tangte nanglitum chini ikpo, tovar akung along ma lo, arlo jo. Exhibition along. Lo jo. Dak abang pulo tangte Eden Garden lo yo, nursery, dak la Eden Bari along ma lo la abang ke. Non dak arjubon si nang kopi pisi longpon ikji ma. Oh, ne dak laso nursery along kopi pilo longponpo ke? La dak ke hoton beleng ta longpon. Pen ke la lothe chip, banana chip. Pen ke marbhog lothe. Asar. Pen dolang ajat hala narikol ta dolo. Pen kopine ne aklim le nang pusitame longponji di? Oh, longponji ta, kove aklim, pen narikol aklim. Lim. Nanglitum konat pen lo kevang eh? Rongkor pen. Oh, Rongkor pen di. Oh, nanglitum hala Lammet Amei along ta bidun bo? Bidun. Kadokave sitame vang ik tha yo la Zonal Youth Karbi Youth Festival along. Pu alanglitum akulat along. Kadokave sitame nanghumri iknon, hoton pen chenglok, beleng pen chenglok. Kadokave ingkrung jathang sitame nanglitum longpon ikpo dak vang. Netum akulat pu akehai atum akulat along vang iklo pulo tangte yo. Lasi kadokave Karbi ras sitame nanglitum dak nanghumri ik tha don atum. En mepikpik an, jo non sitame nanglitum thekpon longlo, netum si kebu ponlo yo. Pu akehai sitame dolo yo. En vang ik tha. Athema ma bahara ador ithi pene. Apor, ahormu eser sejak baik lo ti ho, ya sta. Vang-ikpo lasi yo, ador non bang dikom che na ye ballroom bahara bang. Ador bang so-ik o pu ajat ma. 3000 di? Ke me apir ta chipi nangkok ya. Tabor methang chinam nang bang. Non ako bang, nanglitum bang, jor longle lang pu alam lo bo. Jor longle pen la. Jor longpo non bang pulote vangpo kadokave sitame la netum akula along nanghumri tha yo don atum, hoton kadokave nanglitum sitame theklong la yo. Yo, mepikpik an jo. Lasi kadokave sitame laso akula along yo, nanglitum la nanglutlo pulote nanglitum nangthek-ik longji, la tovar adung ma lo bongkrok kadokave sitame do. Ladak nanglitum thek-ik longji la ingkrung beleng homthrek lo. Lasi kadokave paderde pen pen nanghumri tha lapu akehai atum akula along jo. And lo ba pinu punu latum along, nanghumri tha don atum mepikpik an. Mane mo ilitum se kadokave sitame, hoton kadokave sitame ilitum ke en longlo. Lalo, lasi. Oh. Mo biya daru le ilitum adam asar le dam-ik pusitame nanglitum sitame en-ik longpo mate use-ik longpo don atum. Lasi paderde pen pen nanglitum sitame nanghumri tha pu punu atum akula along yo. Ye ladak ke kopi pilo nanglitum kejor pon ho? Dak ke nelitum ke lek, brusping la Karbi alek. Koson yang teni laso lek amen bang eh? Lake lek pangkharat lo. Koson ha? Lek pangkharat. Konat ni lake ador bang eh? Lake 600. 600 di. Isi along pen. Oh, isi along. La tovar adung helo yo, lapu netum akula along sitame nanghumri tha don atum paderde pen pen jo. Dak Karbi Youth Festival Vothatlangso along yo. Puthot non abang pu akehai akula along si kevang thulo yo. Dak bang pulote prekjek prekjek ahormu si do yo. Methang kethum keret lo bon arju bon sine. Lahai ke nangli methang si keselam pon lo bo akehai? Kalang ilo. Nangli kevang bang konat pen he? Dak BUP tok bidok pen. Methang. Vothatlangso ma lo. Vothatlangso ma lo di. Lasi kadokave sitame nanglitum nanghumri tha yo don atum ladak akehai akula along. Akula amen bang pulote ave bon, nanglitum lapu bojar arlo ma lo ho. Nanglut-iklo pulote pu theklongji yo. La Jambili athon lo bo la bang yo. Ha? Kalang ma, choro lo, pu lasi kadokave sitame nanglitum la Karbi Youth Festival along don atum vang-ik tha yo. Paderde pen pen pu akehai akula along vang-ik tha. Jo nanglitum long-ikji lahai bang. Anam bang pulote kon an than-ik tha akehai. Ador bang ke isi ada ador ke kali. Mane ahormu, linting si mane kaprek kaprek ko la bang ke. La bang ke 500 bang di. La bang he di. Mane kethum keret sitame lake kejoi ke kali. Kali. Kethum keret nang mane dopik. Ladak ke a-ok ke silet ke si bonai. Anpar bang ke lahai bang pulo tangte yo. Bang ke sini 600 bang lagi. 600. Mo vanglo pulo tangte nanglitum long-ikpo, non daksi 600 pu yang mo, asapso bak discount dopo. Longji nanglitum, an lasi vang-ik non don atum. Penap arni si dolang di. Ini five an bo ini ke? Oh, lasi lo, dak thang chipudek the don atum, lasi paderde pen pen nanglitum nanghumri tha pu akehai akula along yo. Neli ahin pen sitame chiningrilo pu alam lo yo. Oh, la bang pulo tangte ilitum la karkli kaphe jolong e la kenangsot lo bo lata. Koson yang te la amen nang eh? Sero. Sero. Oh, lake chojun along par bang ke. Por lang kidung iphan, kebi iphan. Oh, me ta mepik an jo, kesoi sitame lang mepik an lo. Ko-an ni la bang ke anam bang pulo tangte? 1500. 1500. 1500 pusitame mo asapso discount dopo don atum, nanglitum nanghumri-iklo pulo tangte. Oh, laso chin bang pulote anam ko-an ha? La bang 2000 si neli en. Laso chin he di? Oh, maino bang lo la. Maino bang lo di? Hala bang ke voterang bang lo. Hala bang ke voterang, lapu bang ke maino. Ladak bang ahorbong, dak ke oda dim lo. Oh, mepik an lo yo, thirkluk lo lake. Ingtang rak po, ingtangpik an lo yo. Nanghumri veng lo de ho don atum, kulat bang pulo tangte yo. Pu pen vanglo pulo tangte nanglitum dak corner along lo yo, theklong pu akehai kulat along yo. Bang pulo tangte aphrang nelitum ajirpo lo yo, and khas dos lo, partner lo. Nangtum konat pen miyong te dak nangkebi dun ho lahai ke? Rongkor pen. Rongkor pen di. Oh. Dak bang vanglo, laso kulat along vanglo pulo tangte kopi pilo kelongpo la bang thandet hata thihek pen. Hai ke an chobak longji, chobak longji, dak longji, pen longtok, longtok. Oh, longtok. Ko-an lo lahai bang anam bang pulo tangte? Lake 350. Akuli ke ling lo lake 250. Kopi atheng pilo la ke en-e bang ke? Lake phang lake. Phang, phang di. Aro nangji te puta beleng nangji aro tokchin. Tabra tokchin. Lasi nanglitum sitame peder de pin mang-ik tha jo don atum. Dak chubak kadokave ilitum ke lahai chubak kadokave sitame ilitum karkli kaphejo along ilitum kenangsot. Lasi peder de pin nanglitum lapu jirpo kulat along sitame nanghumri-ik tha jo. Kulat amen abang pulote ave bon. Nanglitum vang-iknon, theklongji chubak kadokave lungthak sitame do dak. Abangke puthot lapu akehai atum kulat lo jo. আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে? গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছোঁ। গুৱাহাটীৰ পৰা আহিছে। Oh, ba don atum lang-ik tha, nanglitum Zonal Karbi Youth Festival along sitame pu akehai atum Guwahati pen jo kevang. Guwahati কোনটো গাঁৱৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? Guwahati Jalukbari. Jalukbari. Oh, oh, oh. Jo nanglitum dak labangso kulat along vanglo pulote nanglitum lek roi kadokave sitame nanglitum thekpon longji jo. Diamond angse jo. Ser angse. Oh, non kedo abang pulote lapu netum akulat alongsi do jo. Kopi pisi dak longponji ma en arjupon sinang pu nephan. Oh, ne dak ke laso kulat along vanglo pulote kopi pi asonsi longpon-ikji ho? Dak he? Nanglitum la netum akulat along nanghumri-iklo pulote Karbi traditional dress kadokave pindeng sumpot en longponpo dei ne? Jo. Akulat sitame dak lo jo, la jambili kadokave sitame langmepikpik an jo. First time adi. Songsar sitame chetongte yak dingpik an lo jo. After long time biya lo non abangke dak la youth festival along jo. Eta festival asi lang lo. Mane latum dak kulat bidun biya he, dokan bidun. Lang tame. Kecho hon songsar pude kulat amen biya he. Than de biya he. Non abang netum kaprek kaprek hon si lang nangpo, ave yang dolo dei. Ave yang dolo. Avelo. Ko lapu-an ko ko ko. Arloso la cholangdun netum ta ho theklong meme pu. Actress. Actress ha. Ai Kumar li.